Paraleipomeno 2, pene 20. Te pure a Iehosaphata i te haʻaʻatiraʻahia e te nuʻu ra. E i muri aʻe hoʻi i te reira, ʻua haere mai ra te tamariʻi a Moapi, e te tamariʻi a Amona, e te tahi pae ʻāti Etoma atoʻa ra, e rave ia Iehosaphata e tamaʻi. ʻUa haere mai ra te tahi mau taʻata, ʻua faʻaʻite mai ra ia Iehosaphata, nā ʻō mai ra: E feiā rahi terā tē tiʻi mai ra ia ʻoe, mai te tahi pae moana mai, mai Etoma, e inaha, tei Hatatona-Tamara rātou, ʻoia Eneteti. ʻUa mataʻu ihora Iehosaphata, e ʻua faʻanahonaho ihora e ʻimi ia Iehova. E ʻua poro haere i te mahana haʻapaeraʻa e ʻati noa aʻe Iuda atoʻa ra. ʻUa haʻaputuputu mai ra Iuda e ani ia Iehova ʻia turuhia mai, mai roto mai i te mau ʻoire atoʻa o Iuda, tō rātou haereʻa mai e ʻimi ia Iehova. ʻUa tiʻa mai ra Iehosaphata i roto i te ʻāmuiraʻa o Iuda e Ierusalema, i roto i te fare o Iehova, i mua i te aumoa ʻāpī ra, e ʻua nā ʻō atu ra: E te Atua o tō mātou mau metua ē, e Iehova ē, e ʻere ānei ʻoe i te Atua i niʻa i te raʻi, e tei ia ʻoe te parau i te mau pātireia atoʻa o te ao nei? E ʻere ānei tei tō rima te mana e te pūai, e ʻaore roa e taʻata e tiʻa ʻia pātoʻi atu ia ʻoe? E ʻere ānei ʻo ʻoe, e tō mātou Atua, i puehu ai te taʻata o teie nei fenua i mua i te aro o tō mau taʻata, ia Iseraela? E ʻua hōroʻa mai ʻoe nā te huaʻai o tō hoa ra ʻo Aperahama, e a muri noa atu. E ʻua pārahi rātou i reira, e ʻua faʻatiʻa i te vāhi moʻa i reira nō tō ʻoe ra iʻoa. ʻUa parau ē, ʻia roʻohia mai mātou e te ʻino ra, mai te pau ra, e mai te maʻi, e mai te oʻe, ʻia tiʻa mātou i mua i teie nei fare, i mua i tō ʻoe aro, ʻua maʻirihia hoʻi teie nei fare i te iʻoa nō ʻoe ra. E ʻia tiʻaoro atu mātou ia ʻoe i tō mātou ra pohe, e faʻaroʻo mai ʻoe i reira, e e tauturu mai. E teie nei, inaha, te mau tamariʻi a Amona, e ʻo Moapi, e te mouʻa ra ʻo Teira, ʻo tei ʻore i tiʻahia mai e ʻoe ʻia rave Iseraela, ia rātou i haere mai mai ʻAifiti mai ra. Fāriu ʻē mai ra hoʻi rātou, e ʻaita i taparahihia atu. E inaha, tē hāmani ʻino mai ra rātou ia mātou nei. Tē tiʻi mai ra ia mātou ʻia heʻe atu mātou i te tufaʻa nā ʻoe nei, tā ʻoe i hō mai ia mātou nei ei pārahiraʻa. E ʻita ānei ʻoe e faʻahapa ia rātou, e tō mātou Atua? ʻAita hoʻi ʻo mātou nei e pūai ʻia rave atu i teie nei feiā rahi e tiʻi mai e rave ia mātou nei. ʻAita hoʻi mātou i ʻite i te rāveʻa ʻia rave, tei ia ʻoe rā tō mātou mata. Tē tiʻa noa ra Iuda atoʻa i mua ia Iehova, e tā rātou mau tamariʻi riʻi, e tā rātou mau vahine, e tā rātou mau tamariʻi atoʻa. ʻUa haere mai ra te Vārua o Iehova i niʻa ia Iahatiera a Zetaria, a Benaia, a Ieiera, a Matania, e ʻāti Revi, nō te mau tamariʻi a Asapha, i rōpū i te ʻāmuiraʻa atoʻa ra, e ʻua nā ʻō mai ra: ʻA faʻaroʻo mai na, e Iuda atoʻa ra, e ʻoutou atoʻa tō Ierusalema, e ʻo ʻoe hoʻi, e te ariʻi, e Iehosaphata, tē nā ʻō mai ra Iehova ia ʻoutou: ʻEiaha ʻoutou e mataʻu, ʻeiaha e hitimaʻue i teie nei feiā rahi. E ʻere i tā ʻoutou teie nei ʻaroraʻa, nā te Atua rā. Ananahi ʻoutou e haere ai i raro e rave ia rātou. Inaha, tē nā niʻa mai ra rātou i te māʻa mato ra o Tita. E roʻohia atu e ʻoutou tei te hopeʻa mai o te pape ra, i te pae i te mētēpara ra o Ieruera. E ʻore ʻoutou e ʻaro i tēnā na, e haʻamau ʻoutou, e tiʻa noa mai, e hiʻo i te ora nā Iehova e hōroʻa mai nā ʻoutou. E Iuda, e Ierusalema atoʻa, ʻeiaha e mataʻu, ʻeiaha e taiā, ananahi ʻa tiʻi ʻa rave ia rātou. Tei ia ʻoutou hoʻi Iehova. ʻUa piʻo ihora te upoʻo o Iehosaphata i raro te mata i te repo. ʻUa tīpapa mai ra tō Iuda e tō Ierusalema atoʻa i raro i te repo i te aro o Iehova, e mā te haʻamori atoʻa iāna. E te mau ʻāti Revi, nō te mau tamariʻi a Tohata, e nō te mau tamariʻi a Tora, ʻua tiʻa maira e hīmene, mā te reo rahi teitei, i te Atua nō ʻĪteraʻera, ia Iehova. ʻUa tiʻa aʻera rātou i te poʻipoʻi roa, haere atura i te mētēpara ia Tetoa. Tē haere noa ra rātou, ʻua tiʻa noa maira Iehotafata nā ʻō maira: ʻA faʻaroʻo mai na, e Iuta, e tō Ierutarema atoʻa. E tiʻaturi i tō ʻoutou Atua ia Iehova, e ʻore ia ʻoutou e ʻāueue. E faʻaroʻo i te mau perofeta nāna e maitaʻi ia ʻoutou. E oti aʻera tāna parauparauraʻa i te mau taʻata, ʻua faʻataʻa atura i te feiā hīmene ia Iehova, e haʻamaitaʻi iāna mā te moʻa e te maitaʻi. ʻA nā mua ai rātou i taua nuʻu ra, i te haere. ʻA nā ʻō ai ē: E haʻamaitaʻi ia Iehova, e tiʻa hoʻi tōna aroha i te vai maite ra. E tei te haʻamataraʻa rātou i taua hīmene ra, ʻia haʻamaitaʻi ia Iehova, ʻua tuʻu aʻera Iehova i te taʻoto i te mau tamariʻi a Amona, e ia Moapi, e tō te mouʻa ra tō Teira, tei haʻapaʻohia, ei rave ia Iuta, ei rave e pau ihora rātou. ʻUa rave atura te mau tamariʻi a Amona e Moapi i tō te mouʻa ra tō Teira, e taparahi e ʻia pau roa rātou. E pau aʻera tō te mouʻa ra tō Teira, ʻua tāhutu noa atura i te taparahiraʻa ia rātou iho. E tae atura Iuta i te pare tīaʻiraʻa i te mētēpara, ʻua hiʻo atura rātou i taua feiā rahi ra. E inaha tē vai noa ra rātou i niʻa i te fenua, ʻua pohe roa, ʻaita roa i ora. E ʻia haere Iehotafata e te mau taʻata atoʻa nōna e rave i te taoʻa ra, e roʻohia atura e rātou i niʻa i te tino taʻata pohe, e taoʻa rahi roa, e te mau mea maitaʻi, ʻo tei taratarahia ia e rātou. E ʻaore aʻera e manaʻa, ʻa toru aʻera ō rātou mahana i te raveraʻa i te taoʻa i te rahi. E tae aʻera i te ruʻi maha, ʻua haʻaputuputu ihora i te peho ra o Perata, i reira hoʻi rātou i te haʻamaitaʻiraʻa ia Iehova, i maʻirihia ai taua vāhi ra, ʻo te peho ra o Perata, e tae roa aʻenei i teie nei mahana. ʻUa hoʻi anaʻe maira tō Iuta e tō Ierutarema, ʻo Iehotafata atoʻa nā mua ia rātou, i Ierutarema mā te ʻoaʻoa. ʻUa hōroʻa mai hoʻi Iehova i te ʻoaʻoa ia rātou i tō rātou mau ʻenemi. ʻUa haere anaʻe maira hoʻi rātou mā te nāpara, e te tinura, e te pū, i Ierutarema i roto i te fare o Iehova. Roʻohia ihora te mau pātireia atoʻa e ʻati noa aʻe i te mataʻu i te Atua, i te ʻiteraʻa rātou ē ʻua ravehia e Iehova te mau ʻenemi o ʻĪteraʻera. Hau ihora tō te fenua o Iehotafata. ʻUa hōroʻa mai hoʻi tōna Atua i te hau nōna e ʻati noa aʻe. Hau ihora tō Iehotafata i niʻa ia Iuta. ʻUa tae ʻoia i te 35 o tāna matahiti i ariʻi ai ʻoia, e 15 ōna matahiti i te ariʻiraʻa i Ierutarema. ʻO Atupa te iʻoa o tāna metua vahine, e tamahine nā Tirehi. E ʻua haʻapaʻo atura ʻoia i te parau a tāna metua a Ata, ʻaore i ʻohipa ʻē, i te raveraʻa i te mea tiʻa i te aro o Iehova. ʻAita rā te mau vāhi teitei i hope i te hōpoi ʻēhia. ʻAita hoʻi te mau taʻata i faʻaau maitaʻi i tō rātou ʻāʻau i te Atua o tō rātou mau metua ra. E te toeʻa o te parau a Iehotafata, te mātāmehaʻi e te hopeʻa, inaha, ʻua oti i te pāpaʻihia i roto i te parau a Iehu a Hanani ra, ʻo tei pāpaʻihia i roto i te parau a te mau ariʻi o ʻĪteraʻera. E i muri aʻe i te reira, ʻua tāʻati atura te ariʻi o Iuta ʻo Iehotafata i te ariʻi o ʻĪteraʻera, ia Ahatia, nāna te parau ʻino rahi ra. I ʻāmui ʻoia iāna e tarai i te pahī e fano i Taretita. ʻUa tarai ihora rātou i te pahī i Etioni Tapera. ʻUa tohu ihora Erietera ʻo Totava i Marate ia Iehotafata, nā ʻō aʻera: Nō te mea ʻua tāʻati ʻoe ia Ahatia, ʻua parari tā ʻoe ʻohipa ia Iehova. Parari atura te mau pahī, ʻaita atura i tae i Taretita. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.